Chi beuꞈ teˇ hkui Kuˇ hteꞈ venˇ lonˉ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi yoˬ lonˉ hpeꞈ lonˉ chehˇ taˍ ve yoˬ le. Chaw uiˍ chaw mvuh kanˉ te kuiˬ ve venˇ lonˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Kuˇ hteꞈ venˇ lonˉ chi ngaˬ hui kaꞈ k'ai leh oˇ ve สุขภาพ ca tuˬ e te ve le. สุขภาพ caˍ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ k'ai tuˬ ve awˬ lawn ca g'aꞈ te la ve mehˍ. Yaꞈ nyi le, juˬ hk'oˆ chehˇ ve juˬ hawˉ k'awꞈ yaꞈ ve mehˍ le. Juˬ kaꞈ mvuh jaˇ le, yehˬ shehˆ awˇ ngaˇ caꞈ hk'e k'ai la ve le mvuh hk'aw. A naˍ tehˆ kuiˬ ve awˬ te htaꞈ kaꞈ la-oˬ le, huˉ yaˇ yehˬ lonˉ kaꞈ chaw โรงพยาบาลเปาโล k'oˆ ve le. Awˬ te chi teˇ te maˇ heˆ k'o kaꞈ shu a yiˇ maˇ yuˬ g'a law mehˍ le. Shu mvuhˇ miˬ awˬ k'ai ve chi awˬ te chi teˇ te htaꞈ g'a cuˇ leh, a naˍ g'a tehˆ ve mehˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ maˍ laˇ le. Hk'e le g'uˇ suhˍ hpawˇ, chi โรงพยาบาลเปาโล k'o naˉ chi ve chaw Kuˇ hteꞈ venˇ lonˉ ve awˬ te lonˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve chi teˇ hkui chi k'ai kiˬ ve yaꞈ k'aw chehˇ a ve mehˍ. Chi yehˬ mvuhˇ hpeꞈ lonˉ 10 caˍ ve juˬ lonˉ a chehˇ a ve le. Juˬ lonˉ mvuhˇ hpeꞈ hpawˇ te toˆ chehˇ ve mehˍ. Yaꞈ k'aw hteˇ jaˇ hk'e te leh yawˇ yaꞈ k'aw kiˬ ve yaꞈ k'aw hpfuhˇ ve chaw baiˉ g'a peuˬ k'oˆ ma. Chi pawˆ k'o รถไฟ le, รถไฟฟ้าความเร็วสูง k'oˆ ve naˉ le, รถไฟฟ้าความเร็วสูง k'ai chehˇ ve le. Mvuhˇ hpeꞈ mvuhˇ laꞈ te toˆ ve le รถไฟ kaꞈ, juˬ mvuhˇ hpeꞈ mvuhˇ laꞈ te toˆ ve mehˍ. Yehˬ 10 caˍ oˉ k'oˍ lo le. Chi pawˆ nawˬ hui mawˬ chehˇ chi รถไฟ chi k'ai chehˇ ve hk'a geh. Yaꞈ k'aw lonˉ hk'e kaꞈ k'ai chehˇ ve le. Yaꞈ k'aw kaꞈ hteˇ jaˇ le hteˇ lawˇ k'ai ve. Kaꞈ paˉ k'o caˍ puˍ ciˇ yaꞈ kuiˬ ve awˬ te hpehꞈ ve sheˍ chi ve. Caˍ puˍ lonˉ ciˇ yaꞈ kuiˬ ve awˬ te le kaꞈ paˉ k'o, สนามบินดอนเมือง oˇ kaꞈ hk'e te tawˆ yoˬ. Yaꞈ k'aw hpfuhˇ kuiˬ kuiˬ ve awˬ te hpehꞈ le. Luꞈ la kaꞈ 80 baꞈ peuˬ ve htaˇ luꞈ la kaꞈ le k'awꞈ tawˆ kaꞈ 35 baꞈ k'awꞈ g'awˆ laˇ ve law. Yaꞈ k'aw hpfuhˇ nuˇ g'awˆ chehˇ ve yoˬ. Juˬ mvuhˇ hpeꞈ liˇ awˬ te toˆ ve yaꞈ k'aw hpfuhˇ nuˇ g'awˆ ve naˉ. Luꞈ la kaꞈ peuˬ, tawˆ e kaꞈ peuˬ ve faꞈ nehˇ. Chi ve mvuhˇ hpeꞈ liˇ awˬ chi awˬ gehˬ jaˇ leh k'o, yaꞈ k'aw kaꞈ hteˇ jaˇ leh le. Htaiˇ hk'aw k'oˆ k'o ทางด่วน k'oˆ k'o chi ve, yaꞈ hk'aˇ nehˇ maˇ laˇ oˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ k'o, k'ai kiˬ ve yaꞈ k'aw k'oˆ k'o, k'ai kiˬ ve yaꞈ k'aw le. Haˆ haˆ gaˬ gaˇ ve yaꞈ k'aw naˉ, hteˇ lawˇ k'ai ve. Yehˬ mvuhˇ hpeꞈ lonˉ chehˇ k'o, yehˬ k'o hawˇ mvuhˇ hawˇ tehꞈ nehˇ tehꞈ nehˇ tehꞈ nehˇ k'ai le, hawˇ tehꞈ nehˇ tehꞈ nehˇ. Yehˬ mvuhˇ hpeꞈ lonˉ yehˬ 10 caˍ teˇ chawˇ caˍ hk'e g'a chehˇ a ve k'o, suhˍ juˬ juˬ chi teˇ hkui yaꞈ k'aw te toˆ chehˇ ve le. Mvuhˇ hpeꞈ lonˉ a juˬ hk'e te g'a te caw daꞈ ve le chi vuiˬ vuiˬ g'a hk'e le, hawˇ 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 cawˇ nehˬ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ. Yaꞈ k'aw g'a hpiˇ a laˇ k'o g'a k'awꞈ caw vuiˇ jaˇ mehˍ chi ve le. Pehˉ daꞈ ve cawˇ nehˬ, hawˇ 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 te k'ai ve k'o yaꞈ k'aw sheˍ. Yaꞈ k'aw leh a ciˉ k'ai hpiˇ a laˇ k'o po tuˉ htawˇ nawˬ vuiˇ jaˇ ve naˍ maˇ teˇ po teˇ po k'awꞈ peuˬ la ve le, g'a k'awꞈ caw daꞈ ve le. Caw daꞈ vuiˇ ve naˉ. Yaꞈ k'aw pehˉ le pehˉ hk'aꞈ te a k'o juˬ mvuhˇ hpeꞈ mvuhˇ laꞈ ceh poˬ toˇ ve hk'e le. Chi teˇ hkui yehˬ hk'aw lo chehˇ a ve mehˍ le, chaw kuˇ hteꞈ ve yehˬ lonˉ hk'aw lo le. Nawˬ chaw พาสปอร์ต suhˍ te piˇ laˇ ve le, awˬ lawn k'o พาสปอร์ต maˇ g'a te chi ve htaꞈ pa taw, oˇ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ le chaw พาสปอร์ต hk'a te la ve le teˇ g'aˇ le le. Ngaˬ ve pawˍ g'a oˬ le chi, ngaˬ ve พาสปอร์ต k'o, ngaˬ pawˍ te teh mo jaˇ oˬ ve, พาสปอร์ต te chi beuꞈ chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ peꞈ oˬ mehˍ le, nyiˇ yaꞈ hk'e cawˬ ve le. Ngaˇ hk'awꞈ ve leh 10 hk'awꞈ ve le. Ngaˇ hk'awꞈ ve heuˆ k'o, teˇ hpaˇ peuˬ lo maˇ le teˇ hpaˇ. 10 hk'awꞈ ve heuˆ k'o teˇ hpaˇ ngaˇ lawˬ le. A cehˉ k'ai daꞈ ve le. Pa taw ngaˬ 10 hk'awꞈ ve te laˇ ve le, 10 hk'awꞈ leh, 10 hk'awꞈ hkanˍ ve te laˇ ve พาสปอร์ต le. Chi ve chi awˬ lawn g'aꞈ te laˇ ve mehˍ le, caˍ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ k'ai tuˬ ve awˬ lawn ca te laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kuˇ hteꞈ viˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh le, caˍ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ he te ve naˉ le, kanˉ ca feuˆ te ve le, mvuhˇ lehˬ mvuhˇ lehˬ tawˆ k'ai leh ca nyi geuˆ te ve le. Awˬ lawn k'o, hawˉ hk'aˆ paiˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ kaiˬ teˇ chehˇ suh tuˬ ve maˇ heˆ le. Shu ve mvuhˇ hpawˇ miˬ hpawˇ kaꞈ g'a tawˆ nyi cawˇ ve htaꞈ pa taw le, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ piˍ yaˍ hk'e ve naˉ, g'a ca nyi tuˬ ve g'a tawˆ maw e tuˬ ve naˉ le. Shu hk'aw hpehꞈ chehˇ ve leh ngaˇ maˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve chaw, k'awꞈ hk'e te peu daꞈ ve hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a tawˆ nyi leh g'a ca cawˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ kaꞈ awˬ lawn te leh caˍ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ k'ai tuˬ ve awˬ lawn g'aꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ miˬ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kanˉ hk'a g'awˆ paiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw te k'ai ve mehˍ le, maˇ heˆ maˇ mawˬ ca te k'ai ve maˇ heˆ-aˬ. K'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw caˆ chaw leuˉ-a ve chaw, shehˆ mvuhˇmiˬ hk'e cawˬ ve k'o ngaˬ k'ai tuˬ ve le. Naˍ baꞈ teˇ le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ le, ญี่ปุ่น k'oˆ ve Htaiˇ hkawˇ k'o, naˍ baꞈ nyiˇ k'o, Australia k'oˆ ve le, oˇ ve chaw Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ naˉ, naˍ baꞈ shehˆ k'o Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve le. Chi ve shehˆ mvuhˇmiˬ chi ngaˬ g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'a gu-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aw ve teˇ mvuhˇmiˬ a k'awˉ gaˬ la k'o, chi ve teˇ mvuhˇmiˬ aꞈ k'ai tuˬ te ve naˉ le. Chi ve shehˆ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ awˬ lawn te k'ai-oˬ ve le. Awˬ lawn te k'ai-oˬ ve k'ai tuˬ ve awˬ lawn. Chi teˇ hkui chaw, G'uiˬsha yaꞈ k'aw hk'a hpaw laˇ ve le. Caˍpaˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ k'awˉ g'a k'ai lawˬ le. Caˍpaˍ ve mvuhˇmiˬ peuˬ aˉ htaˇ leh, awˬ kaˍ nyi oˇ ve mvuhˇmiˬ chaw Kaoˍliˍ leh Australia chaw hk'awꞈ nawˉ leh a yehˉ k'awꞈ dawˇ nyi le. Caˍpaˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awˉ k'ai shaꞈ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve a loˍ Caˍpaˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'a gu laˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ hk'a te k'oˆ hk'a te hto maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi beuꞈ teˇ hkui le, kaˇ g'aꞈ leh taˍ laꞈ htaiˇ teˇ hkui ca geh te ve le. Awˬ lawn g'aꞈ te poˬ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ shawˉ k'o oˇ ve สุขภาพ tuꞈ-a ve k'o naˉ le, Caˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai tuˬ ve awˬ lawn g'aꞈ te poˬ ve leh, chi mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, taˍ laꞈ htaiˇ k'o naˉ le, taˇ kaꞈ naꞈ hk'aiˉ ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ ve awˬ te uiˍ ve, kaꞈ kuˇ hteꞈ mi kuˇ hteꞈ-oˬ ve awˬ hk'aw lo le cawˬ taˍ ve le. Taˍ laꞈ htaiˇ htaꞈ ca geh te ve le. Teˇ hkui taˍ laꞈ htaiˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hk'e k'ai kaꞈ hk'aw maˍ laˇ mehˍ le. Kaꞈ awˬ hk'aw chaw shu taˇ kaꞈ naꞈ hk'aiˉ ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ ve awˬ te lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve kuˇ hteꞈ awˬ hk'aw lo le. ตลาดไทย ตลาดศรีมุมเมือง k'oˆ ve chi nyiˇ kaꞈ chi uiˍ jaˇ ve. Chaw chi teˇ hkui chaw ตลาดไทย awˬ k'awˉ k'ai shaꞈ le, ตลาดไทย awˬ k'awˉ. Eˬ le, ตลาดไทย awˬ gaˬ la mehˍ le. Paiˇ lo cuˬ tehꞈ leh co paiˇ nawˇ-e co ตลาดไทย k'oˆ ve le. จังหวัดปทุมธานี teˇ taw chehˇ ve mehˍ le, ตลาดไทย chi ve chi. จังหวัดปทุมธานี teˇ taw chehˇ ve. Chi ve hk'aw kaꞈ taˇ kaꞈ naꞈ hk'aiˉ ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ ve awˬ te lonˉ hpehꞈ ve. Shu hk'aw hkoˇ lawˬ hkoˇ ve mawˇ ca ca laˇ k'o le, mawˇ awˬ hk'e kiˇ maˍ awˬ kaꞈ meuˇ maˍ ve laˇ, oˇ kiˇ haiˉ hpawˇ taˍ laꞈ lonˉ ve laˇ, oˇ hk'e hpawˇ shu mawˇ ca yuˬ leh k'ai laˇ k'o le, awˬ te chi ve teˇ te awˬ hk'aw lo yuˬ la ve mehˍ le. Shu mawˇ hk'aw hkoˇ lawˬ hkoˇ chehˇ mawˇ kaꞈ vuˬ chehˇ ve g'awˇ caˇ g'awˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ te chi ve htaꞈ tiˉ shuˍ la ve yoˬ shu le. Awˬ te ve chi ve kaꞈ shuˍ la, ภาคใต้ shuˍ k'ai, ตลาดศรีมุมเมือง shuˍ k'ai te ve le. Kaꞈ k'o kaꞈ paw kaꞈ mehˇ kaꞈ kaꞈ k'o kaꞈ teˇ te chehˇ ve. Ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ yuˬ leh chi ca nyi guiˇ la te ve le, ตลาดไทย awˬ hk'aw lo. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a mawˬ jaw ve k'o, g'a mawˬ tuˬ ve video chi ve htaꞈ te maˍ laˇ tuˬ te ve yoˬ le. Chi teˇ te chi awˬ shu hpu meuˇ suhˍ leh, a teˇ hpu suhˍ kaꞈ hawˉ kuiˬ ve awˬ te hpehꞈ ve yoˬ le. Chi awˬ hpu meuˇ suhˍ mawˇ awˬ hk'aw hkuˇ yaˇ yawˬ yuˬ laˇ leh le, paw liꞈ meh liꞈ teˇ hpaˍ hk'e k'o awˬ te chi ve teˇ te htaꞈ k'awꞈ teh hawˇ laˇ ve mehˍ le. Hpu meuˇ suhˍ yehˬ lonˉ chi teˇ yehˬ chi hpu meuˇ suhˍ hui mvuhˇ hpaꞈ mvuhˇ kiˇ kawˆ kawˆ ve hk'a tcuhꞈ hk'a coeˉ coꞈ daꞈ peuˬ ve awˬ te lonˉ yehˬ lonˉ hpehꞈ ve mehˍ chi teˇ yehˬ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ chehˇ ve chaw กุฏิเมือง ve lonˉ ตลาดไทย k'oˆ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui nyi chehˇ ve chi ngaˬ te maˍ laˇ ve le. Chaw maꞈ kehˉ paˍ le, choꞈ piˇ le, choꞈ piˇ, choꞈ piˇ hawˇ ve, mawˬ hawˇ k'o caˇ hawˇ chehˇ le, mawˬ hawˇ teˇ taw k'o, kaꞈ gaˬ la k'oˆ ve maˇ te lo k'o, shu teˇ hk'e teˇ ve hiˉ vuiˬ daꞈ k'ai le chi ve k'o yaˇ hpu suhˍ le, yaˇ hpu suhˍ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ na mehˍ chi ve k'o le a meh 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 ve pehˉ a le le. Ngaˬ shawˍ maˍ laˇ ve le chi loꞈ ehˉ ca hk'e k'awꞈ keu ve chi, loꞈ ehˉ chi ve cuˉ nehˉ kaꞈ teˇ hpaˇ kiˇ lo g'awˬ g'aˇ ve k'o chi cuˉ nehˉ chi g'awˬ hehnˇ jaˇ ve cuˉ nehˉ kaꞈ. Zuhˇ hawˉ ma chi k'o zuhˇ hawˉ ma. Kaꞈ caˇ gaˇ k'o le awˬ yanˇ a tcuhˉ yuˬ shu leh le naˍ maˇ hpfuhˇ hk'e a tcuhˉ yuˬ tawˆ leh kaꞈ awˬ te chi teˇ te htaꞈ paw liꞈ caˇ leh, mawˇ kiˇ maˍ ve teˇ pawˆ teˇ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ yuˬ leh kaꞈ shu la hpehꞈ ve mehˍ le. Taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ ca caˇ kuiˬ ve awˬ te maˍ laˇ ve naˉ le ตลาดไทย k'oˆ ve, กุฏิ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le จังหวัดปทุมธานี teˇ taw yoˬ mehˍ le. จังหวัดปทุมธานี teˇ taw chehˇ a ve yoˬ le. Laˇ tsuhˇ awˬ hk'a cawˬ ve hawˉ chehˇ ve le. Uˍ k'awehꞈ, hawehˉ suhˍ, pa meuꞈ, ngaˇ hui kaꞈ peh daꞈ ve teh hawˉ ve, oˇ ve kaꞈ cawˬ lo mehˍ. Paˍ k'a tehˉ nehˆ le. Cawˬ chaw paˍ k'a tehˉ nehˆ hawˇ ve paˍ k'a tehˉ nehˆ. Awˬ te chi teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ nawˉ chehˇ chi teˇ yehˬ le. Chi teˇ yehˬ chi iˉ suhˍ hawˉ kuiˬ ve awˬ te yehˬ lonˉ hpehꞈ ve le. G'uˇ suhˍ hpawˇ maˍ laˇ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ. Yehˬ lonˉ chi teˇ yehˬ chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ tawˆ la kuiˬ ve iˉ suhˍ hawˉ daꞈ kuiˬ ve yehˬ awˬ te lonˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Kaꞈ chi iˉ suhˍ k'awꞈ puˉ k'awꞈ paˆ caˉ cawˬ peuˬ ve awˬ viˉ nawˬ. Hk'e chi maꞈ kiˆ suhˍ le. Loꞈ lonˉ awˬ kaˍ lonˉ co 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 te taiˇ la ve maꞈ kiˆ suhˍ. Kaꞈ pawˆ k'o maꞈ kiˆ suhˍ hawˉ daꞈ kuiˬ ve awˬ te. Kaꞈ pawˆ k'o avocado. Chi avocado hawˉ kuiˬ ve awˬ te hpehꞈ kaꞈ pawˆ k'o le. Avocado cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o le, avocado hawˉ la pehꞈ ve chi avocado mehˍ. Avocado hawˉ la kuiˬ ve awˬ te hpehꞈ ve chi teˇ kaꞈ k'o, avocado kaꞈ laiˉ yaꞈ cawˬ ve le avocado. Loꞈ lonˉ awˬ kaˇ kaˇ hk'e te taiˇ la leh hawˉ la ve le avocado taiˇ la leh. Kaꞈ pawˆ teˇ te k'o, maꞈ laˇ suhˍ hawˉ kuiˬ ve awˬ te le, chi maꞈ laˇ suhˍ kaꞈ jaˇ jaˇ le. Chi maꞈ laˇ suhˍ k'oˆ ve mehˍ, ngaˬ maˇ laˇ oˬ hk'aw k'o le, maꞈ laˇ suhˍ hawˉ kuiˬ ve awˬ te kaꞈ, a peh jaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi peh jaˇ. Teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ cawˬ ve yoˬ. Kaꞈ pawˆ k'o ส้มโอ hawˉ kuiˬ ve awˬ te le, ส้มโอ. Chi ส้มโอ mehˍ mehˍ le, ส้มโอ mehˍ laˇ oˬ k'o k'awꞈ mehˍ k'o naˍ laˇ, maꞈ cawˇ suhˍ lonˉ k'o la, maꞈ naw suhˍ lonˉ k'o, awˬ meh g'aˇ suhˍ maˇ le. Taˍ kaˉ awˬ te te lonˉ hk'e te taiˇ leh hawˉ la ve nawˬ. Kaꞈ pawˆ teˇ hk'aw k'o น้อยหน่า hawˉ kuiˬ ve le, น้อยหน่า น้อยหน่า. Mvuhˇ mvuh suhˍ hawˉ kuiˬ ve, mvuhˇ mvuh suhˍ kaꞈ caˇ kuiˬ ve awˬ te le. Mvuhˇ mvuh hk'a te k'o mvuhˇ mvuh hawˉ ve, kaꞈ pawˆ k'o mvuhˇ mvuh hawˉ kuiˬ ve awˬ te hpehꞈ ve yoˬ le. Taˍ kaˉ lonˉ hk'e taˇ te leh hawˉ chi taˍ kaˉ lonˉ le. Mvuhˇ mvuh ve taˍ kaˉ naˉ le. Mvuhˇ mvuh hpawˇ mvuhˇ mvuh miˬ ti a ve k'o paw liꞈ meh liꞈ ca la ve k'o teˇ yanˇ htaˇ chi cawˬ kaꞈ hk'a mvuhˇ mvuh hawˉ kuiˬ awˬ te cawˬ ve le. Maˇ mvuhˇ k'o naˉ chi maˇ mvuhˇ. Loꞈ ve taˍ kaˉ awˬ kaˇ kaˇ hk'e te taˇ leh hawˉ ve mehˍ mvuhˇ mvuh le. Mvuhˇ mvuh heh hk'aw hk'oˆ awˬ yuˬ laˇ leh chaw k'awꞈ hawˉ la ve naˉ. Kaꞈ pawˆ k'o ทุเรียน hawˉ kuiˬ ve awˬ te k'awꞈ hpehꞈ la le. ทุเรียน kaꞈ hawˉ kuiˬ ve awˬ te, ทุเรียน kaꞈ hk'aˆ ca lo ne. 1 กิโล ve 100 hpaˆ 100 hpaˆ g'a kaꞈ yuˬ daꞈ la yaˇ. Chi hk'e te taˇ laˬ ve le chi. Maˇ oˇ suhˍ. Kaꞈ pawˆ ทุเรียน, ทุเรียน taiˇ la chi ทุเรียน hawˉ kaꞈ hawˉ kuiˬ ve awˬ te. Uiˍ jaˇ ne. จะกินทุเรียนไหมน้อง เลือกเอาเลยเนี่ย จะเอาไหน Jaˇ ve nawˬ hk'e ceh te maˍ laˇ shaˍ mehˍ le, awˬ te peh jaˇ le, 10 yehˬ yehˬ hk'e cawˬ le, ca k'ai leh maˇ peuˬ le. Oˇ pawˆ k'o le ve nawˬ, oˇ a hk'awꞈ nawˉ oˇ pawˆ k'o le, aˉ hpehˇ hawˉ kuiˬ ve awˬ te mehˍ, oˇ pawˆ k'o le awˬ yehˬ te ve le, awˬ yehˬ awˬ yehˬ te, awˬ yehˬ awˬ yehˬ te ve chi ve teˇ hkui ngaˬ neu a, suhˍ maˍ laˇ suhˍ maˍ laˇ hk'e, g'aw caˇ hawˉ kuiˬ g'aw caˇ hawˉ kuiˬ ve awˬ yehˬ te ve le. Hk'e k'o iˉ suhˍ hawˉ kuiˬ k'o iˉ suhˍ awˬ yehˬ te ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw cawˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo le, ngaˇ mehˆ teˇ hpaˍ laˇ, pa meuꞈ teˇ hpaˍ laˇ, oˇ teˇ hpaˍ hawˉ kuiˬ k'o hawˉ kuiˬ ve awˬ te hk'ehꞈ fuiˍ leh hk'ehꞈ pehˍ ve law mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi uiˍ jaˇ. Taˇ taw caˬ hk'a hawˉ kuiˬ k'o caˬ hk'a hawˉ kuiˬ ve awˬ te kaꞈ hk'ehꞈ cawˬ ve. Yaꞈ nyi hk'e ceh te maˍ laˇ shaˍ, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi kaꞈ ทุเรียน teˇ suhˍ yuˬ leh laˇ ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e shaˍ mehˍ le, k'oꞈ e shaˍ le a, k'oꞈ e shaˍ. Ngaˬ nyi k'ai le, ทุเรียน lehꞈ gaˇ k'oˆ leh le, ทุเรียน teˇ suhˍ yuˬ leh laˇ ve ngaˬ maˇ kaꞈ le. Hk'e te yoˬ mehˍ, bye bye le, g'a nyi g'a mawˬ chehˇ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha awˬ bon suhˉ naꞈ piˇ mehˍ le. Kaꞈ caˇ gaˇ ve paw liꞈ meh liꞈ caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, ตลาดไท chi ve htaꞈ ca nyi leh, ca guiˇ la hpehꞈ mehˍ le. Kaꞈ ve hk'aw paw liꞈ laiˉ paw liꞈ cawˬ ve le, nawˬ cawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le paw liꞈ sheˍ le. Shu mvuhˇ awˬ hk'aw hkuˇ awˬ chi teˇ hkui shu kaꞈ yuˬ chehˇ ve paw liꞈ meh liꞈ hk'aw hkuˇ chehˇ a ve kaꞈ le. Yuˇ kaꞈ kaꞈ awˬ te kaꞈ teˇ haˉ teˇ te teˇ k'awꞈ keu la ve shu le. Kaꞈ teˇ te leh, hk'e taˇ k'o ตลาดสีมุมเมือง ตลาดสีมุมเมือง kaꞈ teˇ kaꞈ le. Oˇ ve teˇ kaꞈ chaw k'ai maˇ taw law yaꞈ puiˉ le. Teˇ pawˆ leh k'awꞈ te maˍ laˇ oˇ ve teˇ kaꞈ kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ chaw kaꞈ kaꞈ ngaˬ kanˉ awˬ lawn kaꞈ haˉ teˇ kaꞈ laˬ hpawˇ caweh leh le, kaꞈ ve teˇ kaꞈ htaꞈ te maˍ laˇ ve mehˍ le. Bye bye le.